Saiko siis nauka ülekande alguses pildis võis näha, on hooaja värava lööjate edetabelis kõrgel neljandal kohal. Kõik jõud on Paidel Tartu trahvikastis. Zaha Vaiko paneb sinna palli ja ohtlik olukord on tekkimas ja peale löök tuleb samuti, aga Karl-Johan Pechter suudab selle peale löögi. Mõlemad kohal ja uuesti võimalus pall trahvikasti panna. Tiirik ja ühe puutega kohe siseküljega üritab. Sellises analoogses situatsioonis, nii et võimalusi on olnud ja väga ohtlikult tuleb ja kas läheb otse Vyacheslav Zakhovaiko jalast parema posti kõrvale, nii et kohtumise 31. minutil Paide linnameeskond asub Tartu Tammeka vastu 1-0 juhtima. No on olnud võimalusi ja nüüd sisse poole kerib parema jalaga ja mitu meest lõi seal trahvikastis pallist mööda. Nii et Pajul Varendi vastas. Ja mängib mööda ja mängib teisest mehest mööda ja vasakuga üritab parema posti. Ja kohe on teine üleminek ka täis, nii et see on igati mõistetav. Trahvikasti tuleb ja Lorentsi suunas ja Lorents ei õnnestu ja pall põrkab üle väravavahi. Ja Lorents ei saa pallile pihta, aga pall läheb väravasse, nii et avapoole viimasel minutil 1-1. Ja no mõlemad sellised, võiks öelda, et ka vihm mängis oma mängu seal, aga... Ja kas Martin Miller oli mees, kes lõi igatahes, üritas leida seal ilmselt pikki keskaitsjaid. Lorents ei suutnud palli tabada, aga teeb sellise väga tugeva põrke ja põrkas üle Kristjan Tiirik. Ja tuleb ette posti ja seal on löögivõimalus ja teine löögivõimalus ja meie eest tõusmas ja juba on Koskor pikalt suluseisus. Nüüd annab Paur Tiirikule ja Tiirikul võimalus üks ühele minna, suluseisulipp ei tõuse ja pall posti ja... Jah, aga ikkagi nüüd on võimalus taaskord Paide meeskonnal ja väga hea võimalus ja Vyacheslav Zakhovaiko realiseerib Jasperi söödu ja 75. minutil ja taaskord vasaku ääre kaudu Paide linnameeskond võtab rünnaku üles ja Vyacheslav Zakhovaiko lööb hooaja 12. ja tõuseb selle hooaja kõige suuremaks väravalööjaks Eesti meistrivõistlustel ja... Väga hea eeltöö Jasperil taas ja vahetus tuleb Paide meeskonnas ja siiski Martin Saarlas on jah platsile tulemas. Ja... ja nüüd on hea võimalus Grauberg, trahvikastis kaks Tartu mängijat on olemas ja kas üritas kohe vasak. Väga hästi võtab palli maha ja Zakhovaiko on tulemas, leiab Omari, kas Omar ulatub pallini Grauberg kenasti vahel ja nüüd on peale löögi võimalus Zakhovaikol ja... Võiksid mingisuguse muudatuse ehk tuua. Ja nüüd on löögi võimalus ja pall on väravas. Nüüd taaskord viiekasti keskele pall ja Vyacheslav Zakhovaiko söödust asub nüüd juba 3-1 juhtima ja... Vähe on tolku, kui... Valatakse lihtsalt palli, aga nüüd Jasperil peale löök. Aga mõni minut ehk läheb veel aega selle. Ja nüüd on peakohtunik sellise näoga, et tahab anda kollast kaarti kellelegi ja siis mõtles ümber ja on nii. Sander Sinilait teine. Kollane kaart ja peab mängust lahkuma, nii et Zakhovaiko tulemas Roosnup esimene puude tänases kohtumises jätab Zakhovaikole peale löök ja Pechter suudab tõrjuda natuke. Tartu saab järjest neljanda kaotus, aga nüüd võimalus ja... Aga jah, tõepoolest seal tihe on 6-7-8.